Ich hab widder mei Prisma. Do fehlt natürlich aa widder was. Dazu kommen mer später. Gibt's noch was? Nee, gut. Des Prisma. Geht wohl? Nix. Wart emal, her do. Was wollt dann der? Er braucht eine Maske, kann des sei? Runnerbringe könne mer's nit. So, jetzt hammer en Kiwi voll Wasser. Die Frage: Was tu ich mit dem Wasser? En Eimer voll Wasser. Do mal geh. Nit unten. Scheiße, immer noch Lumot. Also, wart emal. Do war doch des do. Sag des. Jetzt krieg ich nämlich die Eisrose. Eine Rose aus Holz. Hammer do. Die Nummer 2. Wie schaut's mit der aus? Lightning. Des war der Blitz. So, die Schere, do fehlt mer grad noch des Horn. Und wir kriegen die Rose, jawohl. Und die Rose hammer unten beim Tor benötigt. Zeig des, do brauchen mer's. Prisma. Do mein ich, bringt nix, oder? Bam, do. Vielleicht aber nit. Angelique. Aha. Okay. Hammer koanen, oder? Un do fehlt e Nummer. Do hier. Des hat gestimmt. Auf gut Glück. Respekt, sag ich. Un do fehlt mer scheinbar noch e Nummer. Ach so. Die Stoaner zusammensetzen. Hammer gleich. Un dann hammer noch den do hinten. En Kristall, jawohl. So, was gibt's denn Schönes im Garten? Des war der Hopfe. Die Schaufel. Eine Harfe. Des war des Schwert. Wer soll des sei? Der Reiter. Lauf do. Der Bilderrahmen. Un dann fehlt mer grad noch des. Die Schaufel. Un die brauch ich wiederum do herum, oder? Do war was zum Schaufeln. Pass auf, do fehlt mer noch die Nummer. Der war do eine. Aha. Un do kriegen mer des große Prisma. Ja, pass auf, jetzt kenne mer draußen den onen die Masken abpflanzen. Den nit, oder? Do unten. Des blaue Prisma un des rote. Un des leicht dann genau do umme. So, jetzt hat sich das Eis weggebrutzelt. Ja, und da unten. Da müsst noch irgendwas passieren, oder? Kann das sei? Mal schauen, was er sagt. I tried to defeat her, but I grow weak. Please, give me the shard. She will never let us be. Ja, ich würd mal sagen, das is der Edward. Den Spiegelschirm kann er haben. Here's your precious shard. Now let us go. Idiot! Weakling! I knew you'd give me the shard! I am all-powerful now! Nothing can stop me! You promised to let us go! Hey, du hier. Jetzt meine ich jetzt größenwahnsinnig. So, da haben wir einen Ring gekriegt. Ein Emblem. Scheiße, da fehlt was. So, dann möcht ich jetzt erst einmal da oben, oder? Zum Suchen. Das tun wir so gern. Ein Fußball. Das war das Foto. Das war der Ring. Die Bürsten. Wieder mal eine Feder. Slingshot. Die Schleudern. Wo is die Schleudern? Das war's. Das war der Stern. Dann fehlt mir grad die Feder. Da kriegen wir jetzt einen Ring. Den zweiten vom Fünfe. Ein Türzeichen. Warte mal. Das war doch. War nicht da rum, oder? Kann das sein? Oh Gott, schun Rätsel. Jetzt brauch ich da zweimal gelb, zweimal blau und da unten rot. Pass auf, gelb und rot. Hey, du hier, do bisch nengange. Ich hätt e bissje mehr Zeit eingerechnet. Des zweite Stückel vom Code. Den brauch ich do net. Wie schaut's denn aus? Ich muss wahrscheinlich alle drei Symbole do rum haben. Scheiße, Mann. Die Schneeflocke is do rum. Des Wasser do runten und des Herz. Scheiße, des is e dämliches Rätsel. Mir kennen natürlich aa auflösen, gell? Bevor mir verzweifeln. Ja gut, scheiß drauf. Bevor mir die Krise kriegen. Puppenherz. Eine damit. So, des war der dritte Ring.